Ziouv mbuo E^fe^so nyei jiu-baang, yie kouv jienv yietc zungv jiu-baang. Yie zoux jiu-baang nyei ziouv yaac zoux bienx. Yie zanc-zanc ziouc kouv jienv meih. Yie hiuv duqv meih zoux nyei sic, hiuv duqv meih zoux gong kouv weic yie. Meih yaac longc noic jiex jienv yie, hiuv meih maiv nyaanh orn mienh. Meih zuqc zaangc duqv zuotc jaax nyei wuov deix mienh, zaangc duqv zuotc jaax nyei zuqc doqc mienh. Ziouv hiuv duqv meih maaih noic jiex duqv, meih siou kouv weic Ziouv nyei mbuox. Meih maaih sueih maaih ndortv yaac maaih tuix bou, Ziouv maaih yietc diuh oix gorngv meih. Ih zanc meih maaih hnamv Ziouv hnangv, daauh dangh meih hnamv Yesu wuov nor. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv Ziouv ndongc haaix. Ih zanc ndortv ndongc haaix, nqox oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv hnangv daauh dangh wuov nor. Se gorngv meih corc maiv goiv hnyouv, Ziouv oix mietc bun meih mbuo zuqc nzengc. Meih oix zuqc hnamv mangc gaax, daauh dangh meih hnamv yie ndongc haaix. Ih zanc ndortv ndongc haaix, nqox oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih hnamv Ziouv hnangv daauh dangh nor. Ziouv zoux gorn yaac zoux setv mueiz daaih mingh aengx nangh daaih. Yesu hiuv duqv meih mbuo nyei kouv naanc. Ninh yaac hiuv duqv meih jomc ga'naanh zuqc sou nyei jiu-baang. Yesu hiuv duqv meih siou mienh gorngv doqc. Gorngv meih wuov deix ceng ganh, ninh mbuo zoux Saadaan nyei bouv ging borqv mienh. Maiv dungx gamh nziex dongh meih, maiv lauh oix zuqc siou nyei dongh kouv naanc, oix zuqc ging hnyouv. Mienh nyei hungh oix zorqv meih mbuo nyei mienh wuonv jienv longx. Meih mbuo oix zuqc siou kouv naanc, mv baac meih zuqc sienx wuonv taux daauh. Yesu ganh laengz jienv yietc liuz maaih leiz maiv guangc meih. Yesu hiuv duqv meih buangv nyei kouv naanc. Ninh yaac hiuv duqv meih zuqc ging borqc zuqc Saadaan orv lingh. Yesu hiuv duqv meih zuqc mienh zoux doqc, zoux hoic meih mbuo nyei mienh, bun Saadaan mienh muangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, maaih Ziouv tengx mbuo, maaih Ziouv goux jienv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv duqv Ziouv nyei dongh hnamv. Ih zanc mbuo zuqc buangv kouv naanc, maaih fungx dauh taux mueiz nyei mienh. Haaix dauh mienh maaih m'normh, oix zuqc baengh m'normh muangx longx Singx Lingh hnangv naaiv nor gorngv. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv buoz yiem ziangh maengx dangh, yaac duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yietc liuz yietc seix buoqc zaangc Ziouv. Dingc mienh nyei zuiz wuov dauh Ziouv aengx gorngv, mbuo dauh maiv gaamh lamh nyei jiu-baang mienh. Yie hiuv duqv meih zoux nyei nyungc-nyungc sic, meih kaux wuonv yie nyei, meih maiv guangc yie. Yiem naaiv corc maaih ziepc zuoqv zoux zorng-zengx nyei mienh. Yiem meih mbuo ndongc a'ti-mbaanv zuqc daaih daaih. Ninh nyei sienx fim zoux kuv nyungc zeiv bun taux meih mbuo. Oix zuqc zuotc zoux kuv sic sienx wuonv yie nyei mienh. Mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih. Yiem naaiv maaih deix mienh corc gan jaax-leih, gan Mbaa^laa^am njaaux doix-dekc zien leiz, gan Ni^ko^lau Mienh njaaux nyei jaax-leih. Oix zuqc goiv hnyouv buangh nzengc yietc zungv waaic nyei sic, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu dongh zien leiz zien jauv. Haaix dauh maiv m'normh oix zuqc baengh m'normh muangx longx. Singx Lingh hnangv haaix nor mbuox yietc zungv nyei jiu-baang. Haaix dauh duqv hingh, wuov dauh ziouc duqv maa^naa nyanc. Duqv Yesu zoux yietc liuz yungz maengc nyei nyanc hlo, yaac duqv la'bieiv baeqc caux siang-mbuo fiev jienv tin-dorngh. Yietc liuz maaih mbuo fiev jienv yiem wuov ziangh maengc dangh. Yietc liuz maaih mbuo fiev jienv yiem wuov ziangh maengc dangh. nziex bun Tin. Yaac tih laatc jiu-baang, Tin-Hungh kuinx caux dorh ninh mbuo nyei waac. Tin-Hungh nyei Dorn maaih mv cingx buatc nyungc-nyungc, maaih hatc maaz dingc zuiz wuov dauh Ziouv Yesu gorngv. Yie hiuv duqv meih zoux nyei hiuv duqv meih hnamv yie nyei, meih sienx yie, meih fu-sux mienh yaac maiv noic diex duqv. Yie hiuv meih ih zanc zoux gong zorqv gauh camv dauh daaih. Mv baac maaih yietc diuc yie oix gorngv taux meih mbuo. Meih sueih jaax nyei m'sieqv dorn nyei se benx zoux zuiz. Jaax nyei bouh nduov, ninh mbuo zoux buangh liouc, yaac nyanc ziex jiex miuc-fangx nyei ga'naaiv. Yie se benx maaih jangx, haih goiv hnyouv buangh zuiz. Mv baac ninh corc maiv kangv buangh ninh hmien nyei jangx. Yesu oix zorqv ninh zong ndiev bun ninh butv baengc kouv, se gorngv mienh mingh wuov deix corc maiv goiv hnyouv buangh zuiz. Bun ninh mbuo siouc yie haic nyei dongh kouv naanc, ziouc zoux zaangc mienh nyei hnyouv caux mienh hnamv nyei jauv. Tin-Hungh ei mienh zoux nyei nyungc-nyungc ninh bun ninh mbuo. Yiem Ti^yaa^ti^laa Zingh njiec zorqv maiv gaengh baamz zuiz, meih oix zuqc doqc longx gauh zoux taux Yesu aengx daaih. Haaix dauh ei Ziouv ninh duqv hingh maaih, ninh duqv naaiv fingx. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baengh m'normh muangx. Singx Lingh hnangv haaix nor mengh mengh mbuo yietc zuangx jiu-baang. Singx Lingh hnangv haaix nor mengh mengh mbuo yietc zuangx jiu-baang. Meih oix zuqc fiev bun Saaditc jiu-baang. Tin-Hungh gorngv mbuox dorh jiu-baang mienh, Yie hiuv duqv meih zoux nyei yietc zungv sic. Meih hnamv mengh ziangh jienv mv baac daic mienh. Zengc jiex aav lamh Tin-Hungh zutc nzengc. Yie buatc meih zoux nyei gong ei yie nyei Ziouv, mangc se maiv dunh yunh. Oix zuqc janx jienv Ziouv jaax jiex nyei waac. Oix zuqc ei jienv Ziouv nyei joux-joux waac. Oix zuqc goiv hnyouv guangc nzengc waaic sic. Oix zuqc nyiex daaih maah, maiv dungx gaengh daaih. Weic Ziouv daaih nyei hnoi hnangv janx-zaqc nor. Oix zuqc ginv jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih daaih nyei nzung. Dorh jienv dangh caux dorh jienv youh bungx jienv. Yiem sai-diex jiu-baang corc maiv deix maaih hungh, ganh lui-houx lai-houx. Ninh mbuo Ziouv puix duqv zuqc lui-houx baeqc. Haaix dauh duqv hingh jiex yaac maaih mbuo yiem ziangh maengc daaih. Yesu yaac nyiemc ninh benx Ziouv nyei mienh. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baengh m'normh, muangx longx Ziouv Singx Lingh. Hnangv haaix nor mbuo yietc zuangx nyei jiu-baang. Yesu aengx gorngv mbuox taux Fi^laa^nden^fie nyei jiu-baang, cing-nzengc nyei sienx nyei wuov dauh hnangv naaiv nor gorngv, Yie hiuv duqv meih, yaac hiuv duqv meih zoux nyei gong. Yie muonc nyei maaih maiv haaix dauh aengx haih koi. Yie koi nqoi nyei gaengh maaih maiv haaix dauh haih guon. Yie hiuv duqv meih kungx maaih deix baac qaqv hnangv. Meih ei yie nyei waac yaac nyiemc yie nyei mbuox. Meih maaih nyei nyiemc Yesu zoux Ziouv, maaih nyei Ziouv nyei mbuox. Naaiv maaih Saadaan nyei wuic nyei mienh ceng ninh mbuo ganh hnangv. Ninh mbuo maaih zeiv zien sienx Ziouv, maaih sienx Yesu. Kungx ndaam mengh sienx hnangv ninh mbuo longc nzuih sienx hnangv. Meih mbuo weic ei Ziouv nyei waac zuqc dieh kouv, taux baamh gen buangv dongh kouv Ziouv aengx beu jienv meih. Yesu oix daaih nyei hnoi gengh taux sieqv baac. Meih oix zuqc kouv longx ganh maaih dungx bun ndorm. yaac duqv maaih mbuox fiev jienv yiem Ziouv nyei nzingh, yaac duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem siang Ye^lu^saa^lem, yaac duqv maaih mbuox fiev jienv yiem Ziouv nyei nzingh, yaac duqv benx tin-dorngh nyei baeqc fingx yiem siang Ye^lu^saa^lem. Yesu se Aamen nyei Ziouv. Ninh se ziepc zuoqv nyei zorng-zengx. Ninh zoux zengx maanc muotv nyei torn. Yesu hiuv meih zoux nyei gong, hiuv duqv meih maaih jorm maaih nangc, feix duqv meih jorm hnyouv yiem Ziouv. Mv baac meih mbuo se ungx-ungx, ninh oix bieqc meih cuotv zuiz mingh. Meih gorngv yie butv zoih nyungc-nyungc, yie maaih zoih maiv jienv zuqc haaix nyungc yiem maengc. Mv baac meih maaih hiuv gaengh kouv, ndongc haaix jomc m'zing gengh mbuo, mangc maaih buonc jangx singx ziqc lic, la'gaengh nyei yiem. Yesu Krist, meih maaih zien njoux, yaac maiv lui-houx baeqc zuqc jiex. Bun meih maaih laengz gaengh nyei yiem, yaac maaih ndie zaqc jienv m'zing, weic bun meih haih mangc duqv buatc. Ziouv hnamv nyei, ninh ziouc mborqv jaax. Meih oix zuqc goiv hnyouv buangh zuiz, daaih jorm hnyouv yiem Ziouv Giduc. Mangc maah! Yie ngaengc gaengh haaix dauh haih yie heuc, ninh yaac koiv hnyouv nyei gaengh nqoi. Ninh duqv caux yie juangc maengc ziangh. Haaix dauh maaih m'normh hmuangx longx, Ziouv Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox yietc zuangx jiu-baang. Taux ganh nyei ziangh maengc, meih jorm fai meih namx, maiv dungx zoux unv-unv nyei mienh. Nzauh heix zuqc Ziouv liuz cuotv zuiz, longc hnyouv ei zien leiz zaangc Ziouv. Ziouv Singx Lingh hnangv naaiv nor mbuox yietc zuangx jiu-baang. Ih hnoi oc, mbuo gapv zunv oc, mbuo gapv zunv buoqc zaangc yiem da'yietv jiex norm buoqc zaangc yiem naaiv ih hnyangx oc, yiem naaiv 2025 norm hnyangx naaiv. Sienx Tin-Hungh mienh oc, lengc jeiv dongh wuov mbuo ei Ging-Sou sienx Yesu nyei mienh oc. Mbuo benx hnangv gorngv ei Ging-Sou jiu-baang nor, mbuo weic zuqc mbuo gorngv mbuo taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei mienh. Kungx ei Ging-Sou nyei jiu-baang haih benx wangc siangx nyei jiu-baang. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo naaiv, yie naaiv seix zaangc naaiv maaih ziex setv ziex nzangh jiu-baang nyei. Ei Ging-Sou nyei jiu-baang naaic oix zuqc maaih da'yietv oix zuqc maaih mouz deic, oix zuqc maaih liepc ngaengc waac, oix zuqc maaih benx wangc siangx nyei mbiuv. Mv deix buo nyungc naaiv mbuo hoqc nyei ih hnoi oc. Yesu mienh dongh duqv Tin-Hungh njoux nyei mienh, Mbuo juangc jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Mbuo heuc jiu-baang nor, jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh, mv zeiz dorngx. Mbuo daaih naaiv naaic mbuo buoqc zaangc, mbuo mv zeiz zoux benx leiz. Jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang nyei qaqv naaic yiem Yesu daaih, weic Yesu ganh liepc jiu-baang hnangv Matv^taai Sou 16 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc oc. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv naaic Yesu oc. Mbuo mengh nyei Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'luoqc yiemc, jiu-baang se zoux Giduc nyei sin. Yesu zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv nyungc-nyungc. Jiu-baang oix zuqc mbuoqc Yesu gunv oc. Corc mbuo doqc E^fe^so Sou da'yietv zaang 22 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 18 yiemc, Ko^lo^si Sou da'yietv zaang 24 yiemc, cingx funx benx jiu-baang. Mbuo mv haih gorngv oc, maaih mienh yiem lungh ndiev naaic gorngv, guanh yietc guanh mienh gapv zunv daaih naaic gorngv ninh mbuo benx jiu-baang oc. Mv baac ei Ging-Sou naaic, jiu-baang naaic oix zuqc mbuoqc Yesu. Ei Ging-Sou nyei jiu-baang fai gorngv sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo oix zuqc daux gaux Ziouv nyei waac, baaux Ziouv nyei waac, doqc Ziouv nyei waac, douc Ziouv nyei waac, njaaux Ziouv nyei waac, mbuox mienh taux Ziouv nyei waac, mbuoqc Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, cingx daaih funx gorngv benx gorngv jiu-baang ei Ging-Sou. Maaih camv mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo jiu-baang nor, mv baac ninh mbuo mv zeiz baaux ei Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv zeiz doqc Ziouv nyei waac, mv douc Ziouv nyei waac, mv zeiz njaaux Ziouv nyei waac, mv mbuox mienh taux Ziouv nyei waac, mv mbuoqc Ziouv nyei waac, mv ei Ziouv nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mbuo hoqc nyei hoc-dauh oc, ei Ging-Sou nyei jiu-baang, Janx nyei waac gorngv biblical church. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 14 yiemc, liuz 26 yiemc mingh taux 27 yiemc oc. Mbuo mangc taux ei Ging-Sou jiu-baang naaic hnangv haaix nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 12 yiemc mingh taux 14 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Giduc se hnangv yietc norm sin, maaih ziex nyungc gapv jienv. Maiv gunv maaih ziex nyungc gapv jienv, kungx benx yietc norm sin hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, zoux nouh fai maiv zoux nouh nyei, yietc zungv juangc nduqc dauh Singx Lingh jiex leiz benx yietc norm sin. Yietc zungv yaac duqv juangc nduqc dauh Singx Lingh hopv. Sin maiv zeiz maaih nduqc nyungc hnangv, maaih ziex nyungc gapv jienv. Mbuo buatc taux sin nyei nyungc-nyungc naaic ninh mbuo bangc doic, nyungc-nyungc naaic qiemx doic nyei. Mbuo, ninh dorh jiu-baang daaih beiv taux sin bun mbuo mangc taux oc. Hnangv mbuo nyei sin naaic nyungc-nyungc, meih bangc yie, bangc meih, jiu-baang yaac hnangv nor. Da'yietv Ko^lin^to Sou 12 zaang 26 yiemc oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv sin nyei yietc nyungc zuqc mun, ziangh sin ziouc caux jienv mun nzengc. Se gorngv sin nyei yietc nyungc duqv mienh taaih, ziangh sin ziouc caux jienv njien-youh nzengc. Meih mbuo se Giduc nyei sin, meih mbuo dauh dauh yaac zoux sin nyei yietc nyungc. Jiu-baang naaic hnangv nor oc. Se gorngv mbuo gorqv-zeic maengc, mbuo mouz laanh mienh, mbuo ziangh ei Tin-Hungh, mienh gorngv, Ov, naaic Tin-Hungh mienh, yietc zungv fih hnangv nyei. Se gorngv ninh mbuo daanh oc, mbuo yietc daanh yietc zungv fih hnangv nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih mangc muonc deix Ging-Sou oc ih hnoi. Zaangc Diex, meih nyei waac heuc yie mbuo yiem maanc sic laengz zingh. Yiem naaiv 2025 hnyangx naaiv, yie mbuo gengh maaih ziex nyungc laengz zingh. Da'yietv jiex norm buoqc zaangc, yie mbuo laengz zingh jiex daaih. Yie mbuo yaac laengz zingh ih zanc, yie mbuo yaac laengz zingh hoz nqaang nyei. Yie mbuo laengz zingh meih nyei en, meih nyei hnamv, meih nyei korv-lienh bun taux yie mbuo. Laengz zingh meih bun yie mbuo gapv zunv juangc jienv buoqc zaangc meih, juangc jienv fu-sux meih, juangc jienv mbuox mienh taux meih nyei kuv fienx. Laengz zingh meih nyei en-zingh, laengz zingh meih goux jienv yie mbuo jiex daaih, Zaangc Diex. Meih nyei en gengh longx gorx bun yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov meih tipv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo haih bungx hnyouv meih laengz nyei waac, bun yie mbuo haih mbuoqc yaac ei meih nyei waac, bun yie mbuo jorm hnyouv a'hneiv meih nyei zien leiz, bun yie mbuo muangx yaac ei meih donv nyei waac, yaac haih simv nqoi jaav nyei, dongh haih baeng yie mbuo leih go meih nyei, Zaangc Diex. Bun yie mbuo zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih hnangv dang nor ziux jienv yie mbuo nyei jauv, weic zuqc yie mbuo yiem yie mbuo yangh nyei lungh ndiev gengh hmuangx nyei. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei waac dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih yangh horpc Ziouv nyei hnyouv, Ziouv nyei eix, Ziouv nyei mouz deic. Tov Ziouv dorh yie domh zuiz-mienh haih douc meih nyei waac, weic bun haiz nyei mienh ninh mbuo haih hiuv Ziouv, gauh haih hnamv Ziouv, yaac gauh haih ei Ziouv yiem ninh mbuo nyei maengc. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, weic Yesu nyei mbuox yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiu-baang mienh oc, mbuo gorngv taux jiu-baang mienh, mbuo benx Yesu nyei sin oc. Yietc norm sin naaiv maaih ziex nyungc gapv jienv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, se gorngv mbuo mv muangx m'nqorngv Yesu, fungc haih benx wangc siangx nyei sin. Jiu-baang naaic se gorngv mbuo mv ei Yesu oc, mv ei Yesu nyei waac naaic, hnangv naaiv benx gorngv benx wangc siangx. Se gorngv mbuo baamh mienh nyei pou-tong nyei sin, se gorngv mbuo nyei sin mv muangx mbuo nyei m'nqorngv-famv naaic, mbuo gorngv mbuo mv benx wangc siangx nyei. Se gorngv mbuo mv ei Ging-Sou nyei waac, mbuo mv haih dongh diuc hnyouv, mv haih horpc fim dongh eix, mv haih juangc jienv benx yietc guanh, benx yietc norm sin. Meiv Guoqv waac naaiv ninh mbuo gorngv hungh hec oc, gorngv biblical church, ei Ging-Sou nyei jiu-baang oc, fai gorngv jiu-baang dongh ei Ging-Sou, fai gorngv Ging-Sou gorngv taux jiu-baang nyei jauv. Ei Ging-Sou nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo zoux nyungc-nyungc oix zuqc ei Ziouv nyei waac eix leiz naaic hnangv nor oc. Mbuo baaux oix zuqc baaux Ziouv nyei waac. Hnangv mbuo duqv hoqc taux ih hnoi mbuo baaux nor, mbuo baaux gengh zorqv Ging-Sou cuotv daaih, yietc yiemc yietc yiemc baaux jienv mingh, baaux i zaang Ging-Sou. Mbuo baaux yietc nzung naaic mbuo zuqc baaux Ziouv nyei waac nor mv dorngc oc. Zorqv mv zeiz nor mbuo fiev daaih taux diuh nyungc naaic haih dorngc nyei. Mv daan hnangv, mbuo zuqc baaux Ziouv nyei waac hnangv. Mbuo zuqc baaux Ziouv nyei waac yiem nzung oc. Mbuo yaac zuqc doqc Ziouv nyei waac. Weic naaic oc, yiem nzung mbu'ndongx qangx mbuo doqc Ging-Sou. Naaiv mv zeiz gorngv yie mbuo doqc oc, mv baac naaiv bun mbuo yietc zungv juangc jienv doqc weic zuqc mbuo buoqc zaangc nyei mienh. Mbuo daaih taux naaiv naaic, mbuo mouz laanh mienh zuqc zoux. Mienh baaux nzung mbuo caux jienv baaux. Mienh doqc Ging-Sou mbuo caux jienv doqc. Mienh daux gaux mbuo caux jienv mienh daux gaux. Mienh douc doz mbuo caux jienv muangx. Naaiv hnangv nor, corc cuotv ga'nyiec mingh mbuox mienh taux kuv fienx mbuo caux jienv zoux. Mbuo zuqc mv daan gorngv ei Ging-Sou jiu-baang naaic zoux nyungc-nyungc ei Ziouv nyei waac naaic, mbuo oix zuqc baaux Ziouv nyei waac yiem nzung, oix zuqc doqc Ziouv nyei waac, oix zuqc daux gaux yiem Ziouv nyei waac, oix zuqc douc Ziouv nyei waac, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac, oix zuqc mbuox mienh taux Ziouv nyei waac. Yesu oc, ninh mbuo buatc taux mengh nyei Yesu zoux longx nyei Ziouv. Ninh zoux nyungc-nyungc naaic, ninh zoux m'nqorngv, zoux longx nyei Ziouv, yietc zungv longx nyei yiem ninh daaih. Ninh yaac oix bun longx nyei dongh sienx ninh nyei mienh. Ninh kungx oix sin duqv longx hnangv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, benx Yesu nyei sin nyei mienh, oix zuqc benx wangc siangx nyei sin. Benx wangc siangx nyei sin, kungx ei Ziouv nyei waac nyei jiu-baang haih maaih lingh wuonh wangc siangx. Naaiv nor mbuo zuqc buatc taux naaiv nqaengc nyei nyei. Se gorngv jiu-baang naaic mv ei Ziouv nyei waac naaic, mv haih benx wangc siangx nyei jiu-baang. Mienh laanh camv, mienh laanh zoqc naaic mv zeiz jienv, mv zeiz benx cih cunx ndorqc. Cih cunx ndorqc naaic, mouz laanh yiem jiu-baang mienh naaic, ninh mbuo ei Ging-Sou nyei fai mv ei Ging-Sou. Kungx ei Ziouv nyei waac nyei jiu-baang, lingh wuonh wangc siangx. Ei Ging-Sou jiu-baang oc, oix zuqc maaih mouz deic, oix zuqc maaih liepc ngaengc waac, oix zuqc maaih siang, oix zuqc maaih wangc siangx nyei mbiuv. Jiu-baang mienh hnangv yietc norm sin oc, maaih ziex nyungc gapv jienv. Sin nyei nyungc-nyungc oc, maaih ninh ganh nyei gong. Baulo ninh dorh jiu-baang oc, Yesu mienh da'beiv taux naaic, mbuo yaac oix hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong, mbuo nyei mouz deic naaic haaix nyungc. Yiem jiu-baang naaic, mouz laanh mienh yiem jiu-baang mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo gong, ninh mbuo mouz deic haaix nyungc, hnangv mbuo nyei sin nor. Maaih deix mienh oc, mbuo mv zuqc cai taux mbuo gorngv zaux nyei gong naaic haaix nyungc, buoz nyei gong naaic haaix nyungc. Mv baac maaih ziex nyungc gong yiem gu'nyuoz sin oc, mbuo mv hiuv duqv weic zuqc mbuo mv zaah longx gorngv ninh mbuo nyei gong naaic haaix nyungc. Weic naaic Tin-Hungh bun mbuo gapv zunv benx yietc norm sin oc. Tin-Hungh lengc jeiv ceix haaix nyungc fuqv bun taux mbuo mouz laanh mienh yiem jiu-baang. Jiu-baang mbuo zuqc hnangv nor zoux daaih weic ceix yietc norm sin yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo jaa hiuv duqv oc, mbuo nyei mouz deic, mbuo jaa haih fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv mbuo jaa hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo haih jaa gauh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor, mbuo da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux, ei Ging-Sou nyei jiu-baang oix zuqc maaih mouz deic. Jiu-baang nyei mouz deic oc, mbuo buatc taux, fai gorngv mbuo laanh laanh mienh nyei sienx Yesu nyei mienh, gorngv taux jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh oc. Jiu-baang nyei mienh, fai gorngv jiu-baang nyei mouz deic, fai gorngv mbuo laanh laanh sienx Yesu nyei mienh nyei mouz deic, da'yietv jiex nyungc naaic oix zuqc hiuv Tin-Hungh. Naaiv mbuo mouz laanh mienh hiuv Tin-Hungh se benx maaih lamh hnamv jiex yiem maengc. Yiem naaiv siang-ngaengc waac sienx Yesu nyei mienh naaic benx hiuv Yesu nyei mienh. Mouz laanh sienx Yesu mienh naaic, mbuo nyei mouz deic naaic mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv taux yiem naaiv Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc, Yesu gorngv oc, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yie hiuv duqv yie nyei ba'gi yungh, yie nyei ba'gi yungh yaac hiuv duqv yie. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 17 zaang da'3 ninh gorngv, Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, se ninh mbuo hiuv duqv meih se nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh, hiuv orqc. Mbuo mouz deic naaic, mbuo buatc taux mbuo nyei jiu-baang mouz deic, mbuo nyei maengc mouz deic naaic weic hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei mouz deic. Hiuv Yesu nyei mienh nyei mbiuv naaic benx ei. Meih hnangv naaiv hiuv duqv gorngv meih hiuv Yesu orqc. Mienh hnangv naaiv hiuv duqv gorngv meih hiuv duqv Yesu orqc. Meih ei. Matv^tai Sou da'7 zaang orqc, 21 yiemc taux 23 yiemc, Yesu gorngv, Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Mbuo buatc taux mengh nyei orqc, mbuo hiuv Tin-Hungh nyei mienh naaic benx ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mbuo mv haih gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo sienx Tin-Hungh mv baac mbuo mv ei Tin-Hungh naaic mv haih nyei. Daan gorngv waac zungv doix-dekc doic mi'aqv. Meih gorngv meih sienx Yesu, mv baac meih zoux doix-dekc Yesu gorngv nyei waac. Meih gorngv meih sienx Yesu, mv baac meih mv ei Yesu nyei waac, naaic meih hnangv naaiv sienx. Hiuv duqv maaih jiu tong, hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Baulo nyei mouz deic ninh gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv haaix nor daic. Fi^lipv^poi Sou da'3 zaang da'10 yiemc, mbuo zorqv daaih benx mbuo mouz deic, hiuv Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei domh, mbuo nyei waac gorngv naaiv yietc nyungc benx mbuo nyei domh mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Sienx Yesu mienh mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu wuov zanc, maaih mienh camv mienh ninh mbuo sienx Yesu, ninh zungv mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei, ninh mv hiuv duqv ninh mv haih sienx. Mv baac mbuo sienx daaih oc, mbuo gengh zuqc hiuv duqv ninh camv jienv mingh, yietc hnoi hiuv duqv camv jienv. Mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh camv faaux weic mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv yie kuinx mbuo, nunz mbuo, challenge mbuo oc, gorngv yietc hnyangx zoqc zoqc mbuo zuqc muangx Ging-Sou yietc buonv Ging-Sou. Mbuo mv haih doqc wuov deix. Haih doqc wuov deix mbuo zuqc zoqc doqc yietc buonv Ging-Sou. Haih fai gorngv mbuo muangx caux doqc yietc jauv caux jienv zoux. Mv gunv gorngv mbuo muangx fai doqc jienv jiex naaic, mbuo duqv haiz taux Tin-Hungh nyei waac, mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei waac. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh hiuv sienx ziouc hiuv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang 13 yiemc gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo mv daan gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh nyei mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc, hiuv naaic sienx, hiuv naaic ei oc. Ei Ging-Sou nyei jiu-baang nyei mouz deic nor, da'yietv jiex nyungc, jiu-baang nyei mouz deic fai mbuo laanh laanh mienh oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc oc, jiu-baang nyei mouz deic fai gorngv mbuo laanh laanh sienx Yesu mienh nyei mouz deic se oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Naaiv benx domh lingc. Yesu gorngv, Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv meih mbuo Tin-Hungh. Maako Sou 12 zaang 30 yiemc. Hnamv yiem nzuih. Ninh gorngv eix leiz naaic, mbuo zuqc hnamv yiem nzuih, hnamv yiem hnyouv, hnamv yiem zoux nyei sic, hnamv yiem ziangh nyei maengc, ziangh sin, ziangh laanh mienh hnamv nzengc Tin-Hungh. Benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Hnamv Ziouv ziouc ei jienv ninh lingc zoux. Meih hnangv naaiv hiuv duqv gorngv meih hnamv Tin-Hungh oc, meih ei jienv Tin-Hungh waac zoux. Meih hnangv naaiv hiuv duqv gorngv meih hiuv duqv Tin-Hungh, meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Hnamv Ziouv nyei mienh ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yo^han Sou 14 zaang 15 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo hnamv yie, meih mbuo ziouc ei jienv yie nyei lingc zoux. Yesu gorngv oc. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang da'4 yiemc, da'5 yiemc gorngv, Haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh gorngv-baeqc hnangv. Zien leiz mv yiem ninh nyei hnyouv. Maaih leiz gorngv, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv baac mbuo mv ei Yesu naaic, mbuo gorngv-baeqc nyei mienh. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Meih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo maaih hnyouv ei Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Hnamv se biux mengh yiem ei jienv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Mv daan hnangv, hiuv yaac biux mengh yiem ei, hnamv yaac biux mengh yiem ei. Da'faam nyungc mouz deic oc, jiu-baang nyei mouz deic oc, da'faam nyungc oc, mbuo laanh laanh sienx Yesu nyei mienh nyei mouz deic se ei Tin-Hungh nyei waac. Mv nyungc naaiv ei naaiv benx domh paaiv oc, Janx nyei waac heuc the Great Commission. Se gorngv jiu-baang mienh hiuv yaac hnamv Ziouv nyei waac, ziouc haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh. Mv daan ei Tin-Hungh nyei domh paaiv oc, zunh kuv fienx, mv baac ei jienv Ging-Sou yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, ei Ging-Sou ziangh ei jienv Ziouv nyei waac. Yietc hnoi mbuo zuqc ziangh zuangv Yesu Giduc camv jienv faaux. Yiem Matv^tai mingh taux Gong-Zoh Sou orqc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, Janx nyei waac heuc the Great Commission. Mv deix naaiv biaa buonv Ging-Sou yiem Matv^tai mingh taux Gong-Zoh naaic, buonv-buonv gorngv taux orqc, domh paaiv. Gorngv taux gorngv heuc mbuo mingh, heuc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Matv^tai Sou 28 zaang 18 yiemc taux 20 yiemc, Maako Sou 16 zaang 15 yiemc, Lugaa Sou 24 zaang 44 mingh taux 49, Yo^han Sou 20 zaang mingh taux 21 yiemc, Gong-Zoh Sou 1 zaang 8 yiemc. Heuc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Duqv zipv kuv fienx nyei mienh oix zuqc mbuox mienh taux kuv fienx. Duqv zipv kuv fienx nyei mienh mv haih gem jienv, mv haih bingx mbueiz dongh mbuo duqv zipv nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh fioux mbuo, duqv cing-nzengc nyei Tin-Hungh nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, mbuo mv haih gem jienv bingx mbueiz. Mbuo duqv siang-yungz jiex daaih naaic, mienh hiuv duqv, mienh buatc maaih zieqv maaih mbiuv nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor. Wuov nzunc hnoi mbuo buatc taux wangc siangx nyei jiu-baang, ei Ging-Sou jiu-baang naaic, oix zuqc maaih mouz deic da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc orqc, ei Ging-Sou nyei jiu-baang orqc, oix zuqc maaih liepc ngaengc waac. Liepc ngaengc waac yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc Tin-Hungh caux ninh nyei baeqc fingx mienh liepc ngaengc waac. Liepc ngaengc waac naaic covenant orqc. Mbuo buatc taux yiem loz-ngaengc waac naaic buangv nzengc Tin-Hungh caux ninh baeqc fingx liepc ngaengc waac. Yiem jiu-baang mbuo yaac zuqc maaih liepc ngaengc waac. Mv zeiz nor yietc guanh mienh gapv zunv naaiv orqc, mbuo mv maaih liepc ngaengc waac nor, hnangv naaic hiuv duqv haaix zuqc hnangv naaiv zoux. Ei Ging-Sou nyei jiu-baang yietc guanh mienh oix zuqc maaih liepc ngaengc waac cingx haih benx wangc siangx nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo mingh taux haaix norm dorngx baac, se gorngv mbuo njaaux ei Ging-Sou nyei jiu-baang orqc, Janx nyei jiu-baang fai mienh jiu-baang, dongh ninh mbuo ei Ging-Sou jiu-baang, mouz norm jiu-baang orqc, mbuo bieqc ninh mbuo jiu-baang oix benx ninh mbuo jiu-baang naaic, mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei jauv, ninh mbuo liepc nyei ngaengc waac yiem ninh mbuo jiu-baang naaic hnangv nor. Mbuo nyei jiu-baang mbuo juangc jienv maaih biei nyungc liepc ngaengc waac, dongh mbuo benx jiu-baang nyei mienh orqc. Mv deix liepc ngaengc waac se caux Tin-Hungh liepc orqc. Mbuo yaac caux jiu-baang doic liepc. Ndaangc mbuo benx yietc guanh mienh, mbuo mouz laanh mienh mbuo jangx duqv mbuo laengz nyei haaix nyungc nyei orqc. Zorqv mbuo yiem mbuo jiu-baang naaic, zorqv mbuo mangc taux ga'nyiec nor, da'yietv jiex nyungc mbuo laengz orqc, laengz goux jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix dongh diuc hnyouv. Mbuo hnangv nor laengz orqc, yiem zoux nyei sic weic bun laanh laanh haih laanh hnamv laanh, yiem gorngv cuotv nyei kungx gorngv zien, mv gorngv dongh mv benx nyei, mv gorngv dongh mv zien nyei, mv gorngv waac-huv orqc. Mbuo buatc taux yiem mbuo muangx nyei yaac mbuoqc dongh bouh bieiv dorh nyei mienh. Mbuo buatc taux mbuo laengz naaic hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc laengz naaic, laengz goux jiu-baang maaih horpc fim dongh eix, mbuo hnangv nor zoux. Sortv mbuo doqc Ging-Sou nor, Lomaa Sou 14 zaang 19 yiemc, 1 Bide Sou 1 zaang 22 yiemc, E^fe^so Sou 4 zaang 29 yiemc, Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc. Mbuo laengz goux jienv mbuo jiu-baang bun maaih horpc fim dongh eix. Yiem mbuo maengc naaiv nor, mbuo mouz laanh mienh yiem jiu-baang mienh mbuo hnangv nor, mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, mbuo muangx nyei naaic, jienv gorngv mbuo zuqc goux jienv yiem mbuo ganh nyei maengc. Da'nyeic nyungc laengz nor, mbuo laengz juangc jienv zoux mbuo ganh nyei buonc gong fai gorqv-zeqc maengc yiem naaiv jiu-baang nyei gong, mbuo ganh buonc nyei gong. Mbuo mv zuov taux gorngv orqc, jiu-baang naaic maaih gong zoux mv baac bun mienh zoux, mbuo mv zoux, mbuo zueiz jienv hnangv nyungc. Maaih mienh camv nyei orqc, ninh mbuo oix benx jiu-baang nyei mv baac ninh mbuo mangc gaax, o, norm jiu-baang hnangv nor tengx duqv yie, mv zeiz gorngv yie hnangv nor mingh tengx duqv norm jiu-baang. Jiu-baang naaic mbuo buatc taux mbuo laengz jienv juangc jienv zoux mbuo nyei buonc gong nyei jiu-baang weic tengx daux gaux yiem jiu-baang, weic kuinx mienh mbuox mienh daaih sienx Tin-Hungh, ei Tin-Hungh paaiv nyei orqc, domh paaiv. Weic a'hneiv nyei orqc, mbuo taux buatc mienh buoqc zaangc mbuo a'hneiv maaih buonc zoux gong nyei, mv gunv mbuo zipv kaeqv fai ni, mv gunv mbuo fioux dorngx fai ni, ndorm mbuo daaih nor, mv gunv mbuo biomv la'fapv fai ni, maaih nyungc zoux yiem mbuo nyei maengc nyei. Naaiv Ging-Sou yiem 1 Te^saa^lo^ni^gaa Sou 1 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc, Lugaa Sou 14 zaang 23 yiemc, Lomaa Sou 15 zaang 7 yiemc. Mbuo laengz jienv zoux mbuo nyei buonc gong, maaih nyungc mbuo haih zoux nyei orqc. Yiem norm jiu-baang nor, maaih nyungc meih zuqc zoux, meih taux daaih naaiv daaih orqc. Meih mv haih gorngv meih daaih zueiz jienv hnangv. Sienx Yesu mienh naaic mbuo mv zeiz zueiz jienv. Benx yietc norm sin naaic, mv maaih yietc nyungc sin yiem mbuo nyei sin naaic yietc nyungc mv zoux mv maaih orqc. Nyungc-nyungc oix zuqc maaih yietc nyungc gong zoux. Maaih deix mbuo zungv hiuv duqv mv baac ninh mbuo zoux jienv gong nyei. Jiu-baang mienh oix zuqc hnangv nor. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu daaih mbuo benx guanh mienh, mbuo mv zoux haaix nyungc, zuov jienv ninh mbuo ganh ninh mbuo hnangv nor liuc leiz mbuo. Mv zeiz orqc. Weic naaiv mbuo gorngv mbuo yiem mbuo jiu-baang naaic mbuo mv zeiz kaeqv mienh, mbuo benx jiu-baang nyei mienh, mbuo benx bou nyei mienh. Yiem jiu-baang sienx Yesu mienh naaic, longx jiex nyei mengh hoc, longx jiex nyei mengh bun taux mbuo naaic benx Yesu nyei bou orqc. Weic zuqc gong-zoh mbuo haaix dauh gorngv, Yie Yesu nyei bou, yie Yesu nyei bou. Baulo, Yaakopv, mouz laanh mienh mbuo benx bou nyei mienh. Da'faam nyungc liepc ngaengc waac. Laengz tengx jienv zoux jiu-baang nyei gong. Mv daan gorngv mbuo ganh nyei buonv deic maengc zoux nyei gong, mv baac jiu-baang domh zuangx mienh gong, yiem longc Tin-Hungh nyei zingh nyeic tengx zuangx mienh. Haaix nyungc meih haih zoux nyei, mv zuqc zuov jienv mienh heuc mbuo zoux. Haaix nyungc dongh mbuo, Tin-Hungh bun fuqv mbuo nyei, mbuo zuqc longc tengx zuangx mienh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo benx mv guanh mienh, mbuo mangc gaax, yie hnangv nor tengx norm jiu-baang mienh, hnangv nor benx mv norm sin benx wangc siangx nyei sin. Yiem mbuo douc douz oc, njaaux mienh nyei ziangh hoc fai gorngv, mv gunv gorngv mbuo baaux nzung fai oc, mv gunv gorngv mbuo zoux haaix nyungc Giduc nyei gong, mbuo ziux fai mbuo bungx fai oc, mbuo taanx dieh fai oc, mv gunv mbuo zoux nyei haaix nyungc baac, yiem mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo benx yietc norm sin weic ceix Giduc. Mbuo buatc taux hnangv nor, yiem mbuo jiu-baang naaiv maaih ziex nyungc mbuo haih zuqc zoux. Mbuo dorngx mbuo ganh zuqc fioux oc, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux. Hnangv naaic mbuo haih maaih buonc zoux gong nyei. Fai gorngv mbuo benx kaeqv mienh, sueih jienv mienh zoux, fai gorngv haaix nyungc mbuo buatc zoux nyei, mbuo haih zoux nyei. Yiem maengc mbuo maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv nyiemc ganh zoux faix, hnamv mienh gauh camv hnangv ganh nyei nza'hmien buonc, liuz mbuo haih fu-sux. Naaiv hnangv nor, laengz tengx jienv zoux jiu-baang gong hnangv nor, mbuo hnangv zuotc Yesu nyungc nyiemc ganh zoux faix. Yesu buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh nyiemc faix, nyiemc ganh zoux faix, benx dauh baamh mienh, tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. Hnangv naaic yiem mbuo jiu-baang nor, Ging-Sou ninh mengh nyei, 1 Bide Sou 4 zaang 10 yiemc, E^fe^so Sou 4 zaang 11 taux 12, Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 3 yiemc taux 7 yiemc, bun mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo laengz gorqv yietc nyungc mbuo laengz naaic, laengz zoux jiu-baang nyei gong, laengz nyiemc ganh zoux faix fu-sux. Hnangv Yesu nor, Yesu gorngv, Yie hnangv nor zoux. Yie hnangv nor tengx mbuo nzaaux zaux, mbuo yaac mingh tengx mienh nzaaux zaux. Mv maaih eix leiz gorngv mbuo gengh zuqc mingh tengx mienh nzaaux zaux oc. Mv baac maaih eix leiz gorngv mbuo zuqc mingh fu-sux jiu-baang mienh, mv dungx hnamv taux mbuo nza'hmien buonc nyei. Daaih norm jiu-baang mienh nor, mv gunv gorngv mbuo maaih muoz-doic fai mv maaih muoz-doic fai mbuo ganh dauh fai naaic mv jienv oc. Mv zeiz gorngv maaih muoz-doic camv gauh jienv, mv maaih muoz-doic mv jienv oc. Jienv naaic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Jienv naaic mbuo nyei mouz deic naaic mbuo oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo nyiemc ganh zoux faix daaih fu-sux mienh. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, da'feix nyungc laengz oc, laengz tengx jiu-baang goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang caux jiu-baang nyei mengh dauh. Naaiv jienv oc, yiem ziepc zuoqv nyei zanc-zanc daaih buoqc zaangc sienx Yesu mienh hnangv nor, hnangv ih hnoi mbuo daaih zoux nor, da'yietv jiex norm buoqc zaangc yiem naaiv siang-hnyangx mbuo ginv daaih buoqc zaangc naaiv horpc haic aqv. Benx longx nyei ginv yiem mbuo nyei maengc jiez gorn duqv zuqc wuov oc. Mv baac yietc nyungc mbuo laengz jienv benx jiu-baang mienh aah, mbuo goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang nyei mengh fai Tin-Hungh nyei mengh oc. Hnangv ih hnoi oc, ih zanc norm ziangh hoc buoqc zaangc ziangh hoc, zorqv mv sienx Tin-Hungh mienh buangh zuqc mbuo yiem ga'nyiec oc. Dongh norm ziangh hoc buangh zuqc mbuo yiem poux fai buangh zuqc mbuo yiem ndoqv fai buangh zuqc mbuo yiem lomc fai buangh zuqc yiem haaix norm dorngx oc, ninh mbuo hnangv nor gorngv. Gorngv, mbuo sienx Yesu mienh ih hnoi mbuo zoux hnyouv yiem naaiv. Mbuo jangx duqv naaic, mbuo sienx Yesu mienh zungv mv mingh buoqc zaangc, haih gorngv mbuo buoqc zaangc mienh. Mv norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo, mbuo muoz-doic, mbuo cien-ceqv doic, haaix dauh doic hiuv duqv nzengc, haaix nziaauc doic hiuv duqv zuqc gorngv mv norm ziangh hoc nor mbuo buoqc zaangc, ninh mbuo zungv heuc mbuo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buoqc zaangc. Mbuo zuqc laengz tengx jiu-baang goux longx Tin-Hungh caux jiu-baang nyei mengh dauh yiem ziepc zuoqv nyei zanc-zanc buoqc zaangc Tin-Hungh. Yiem seix zaangc oix zuqc zoux nyungc-nyungc puix duqv sienx Giduc nyei mienh, puix duqv kuv fienx yiem mbuo nyei maengc oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ziangh mbuo zuqc zoux puix sienx Yesu nyei mienh. Hnangv nor mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc zuqc maaih norm nzaangc fai zuqc dangh ziepc nzaangc jaax. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv, o, yie mbuo sienx Yesu mienh zuqc dangh diuh limc, dangh jienv ziepc nzaangc jaax bun mienh zieqv duqv gorngv yie mbuo sienx Yesu mienh. Fai gorngv zorqv ga'naaiv naetv jienv mbuo nyei cie gorngv mbuo benx Yesu mienh. Maaih deix dangh jienv maiv ziangh puix sienx Tin-Hungh mienh. Maaih deix naetv jienv ninh mbuo cie, niouv cie mv puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aah, yiem mbuo ziangh, yiem mbuo zoux, yiem mbuo ei nyei, mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, puix kuv fienx. Yiem mbuo fongc horc oc, yiem mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh yietc nyungc mbuo laengz jienv goux mbuo jiu-baang mengh naaic, yiem mbuo fongc horc. Fongc horc mbuo muangx longx, fongc horc mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo nyei ziangh maengc bun Tin-Hungh, mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh, mbuo nyei zingh ginx bun Tin-Hungh, mbuo nyei zorng-zengx bun Tin-Hungh, caux mbuo nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en oc, mbuo mouz laanh mienh mv deix biaa nyungc naaiv, mbuo haih fongc horc yiem mbuo nyei maengc. Hnangv Hipv^lu Sou 10 zaang 25 yiemc, Fi^lipv^poi Sou 1 zaang 27 yiemc, 1 Ko^lin^to Sou 16 zaang 2 yiemc. Mouz laanh mienh haih fongc horc naaic. Mv deix naaiv benx mbuo nyei liepc ngaengc waac oc. Wangc siangx nyei jiu-baang oc, mv daan gorngv maaih mouz deic. Ei Ging-Sou jiu-baang mv daan gorngv maaih mouz deic. Ei Ging-Sou jiu-baang, wangc siangx jiu-baang mv daan gorngv maaih liepc ngaengc waac. Mv baac wangc siangx nyei jiu-baang, ei Ging-Sou jiu-baang naaic, oix zuqc maaih mbiuv. Ei Ging-Sou jiu-baang naaic benx wangc siangx jiu-baang. Wangc siangx jiu-baang naaic oix zuqc maaih mbiuv gorngv wangc siangx jiu-baang naaic hnangv haaix nor. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic maaih haaix nyungc mbiuv mbuo naaic taux oc. Ih jaax hnoi oc, maaih ziex nzangh, ziex setv, ziex nyungc mienh heuc ninh mbuo ganh benx guanh, gorngv ninh mbuo benx jiu-baang oc. Mv baac maaih deix mienh jiu-baang ninh mbuo zungv hiuv duqv dongh joux waac. Hnangv yie gorngv jiu-baang naaic sienx Yesu nyei mienh, Yesu heuc cuotv daaih nyei mienh. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv wangc siangx nyei jiu-baang, mbuo fungc haih hiuv duqv gorngv butv baengc nyei jiu-baang, mau nyei jiu-baang, mv henv nyei jiu-baang, mv wangc siangx nyei jiu-baang oc. Wangc siangx nyei jiu-baang hnangv haaix nor zoux? Mbuo naaic gaax, wangc siangx nyei jiu-baang naaic hnangv haaix nor ziangx? Wangc siangx nyei jiu-baang oc, se Yesu liepc nyei jiu-baang oc. Ei Ging-Sou naaic, se gorngv Yesu naaic doz benx dauh baamh mienh, Yesu gorngv, Yie liepc jiu-baang. Yesu liepc nyei jiu-baang naaic oix zuqc benx wangc siangx nyei jiu-baang. Naaiv naaic mengh nyei bun mbuo mangc taux oc. Wangc siangx nyei jiu-baang oc nyei mbiuv naaic buatc duqv cing nyei yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Wangc siangx nyei jiu-baang oc, oix zuqc mbuoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, ei Ziouv nyei waac. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'hmz yiemc mingh taux da'luoqc yiemc gorngv, Haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv haaix nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Naaiv mbuo buatc nqaengc gorngv wangc siangx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo zuotc Yesu nyei nyungc. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo ei Ging-Sou. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo mv haih gorngv mbuo benx wangc siangx jiu-baang mbuo mv ei Tin-Hungh waac zoux naaic hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux da'nyeic nyungc oc, wangc siangx nyei jiu-baang naaic oix zuqc maaih hnyouv ei zien leiz buoqc zaangc. Yo^han Sou da'feix zaang 24 yiemc, wangc siangx nyei jiu-baang naaic oix zuqc hiuv duqv zien leiz, liuz ninh mbuo cingx daaih ei jienv zien leiz buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv naaic ninh mbuo sienx fim gorn-ndoqv naaic hnangv nor oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh buoqc zaangc Tin-Hungh oix zuqc maaih hnyouv ei jienv zien leiz buoqc zaangc. Meih mv hiuv duqv zien leiz naaic meih mv haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Meih mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic meih mv haih zaangc Tin-Hungh aqv. Zaangc zienh nor meih mv hiuv duqv meih daaih guaih zaangc nyei. Mv baac zaangc zien wuov dauh Ziouv naaic meih mv hiuv duqv ninh meih mv haih zaangc ninh, weic zuqc meih mv haih zaangc mv horpc ninh nyei hnyouv nyei hnangv nor. Mv hiuv duqv naaic mv haih sienx wuonv. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic oix zuqc maaih cong-mengh samx, weic maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic haih samx yaac haih simv nqoi. Mv daan gorngv haih samx hnangv, haih simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi zuiz nyei baengc, dongh bun lingh wuonh haih mv wangc siangx. Da'hnangv mbuo pou-tong mienh oc, mbuo haiz mienh hopv jienv oc, haiz mienh korqv-korqv nyei hopv jienv, haiz mienh gorngv ninh mbuo sin jorm, ninh mbuo butv juangv oc. Yie mbuo mv haih mingh haaix ndau ih hnyangx oc, weic zuqc yie mbuo oix mingh nyei dorngx mienh gorngv ninh mbuo mv longx. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv mienh gorngv ninh mbuo mv longx nor, mbuo mv duqv hungx jienv mingh. Hungx jienv mingh dangh mbuo yaac butv baengc aqv. Naaiv naaic hnangv nor, ninh gorngv eix leiz nor, wangc siangx nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo haih hnangv nor hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv haih simv, hiuv duqv haih samx, simv nqoi dongh haaix nyungc zuiz haih daaih hoic zuqc mbuo. Haih samx duqv cuotv gorngv, o, mv deix mienh mbuo mv horpc zuqc caux, mv nyungc dorngx mbuo mv horpc zuqc mingh. Mbuo haih maaih cong-mengh hnangv nor hiuv duqv zuqc caux aav lamh zuqc nyei. Zuqc caux dorngc naaic haaix dauh hiuv duqv nyei. Mv baac zuqc nyei caux aav lamh zuqc nyei naaic, oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh bun mbuo haih samx duqv cuotv. Wangc siangx nyei jiu-baang oc, oix zuqc maaih hnyouv zoux cing-nzengc. Hnangv Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang 16 yiemc ninh gorngv, weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo haih dunh yunh, mv baac cing-nzengc naaic maaih eix leiz gorngv simv nqoi zuiz mingh nitv fatv Tin-Hungh. Jaa nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh jaa simv nqoi zuiz. Jaa mingh nitv fatv zuiz, jaa leih go Tin-Hungh. Maaih hnyouv hnangv Ziouv, maaih hnyouv zuotc Ziouv nyei nyungc, maaih hnyouv zoux cing-nzengc, simv nqoi, leih nqoi, guangc nqoi dongh haih baeng mbuo, haih hoic mbuo, haih nyauv zuqc mbuo, haih nyau zuqc mbuo nyei. Yiem naaiv 2025 norm hnyangx naaiv oc, mbuo mouz laanh mienh yiem mbuo ganh nyei maengc oc, mbuo haih zoux cing-nzengc, haih ginv daaih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Haaix nyungc haih nyau mbuo, haih baeng mbuo, haih nduov zuqc mbuo leih go Ziouv oc, mbuo haih simv nqoi, mbuo haih samx duqv cuotv weic zuqc Tin-Hungh waac heuc mbuo hnangv nor zoux. Wangc siangx nyei jiu-baang oc, nqa'haav laai nyungc wangc siangx nyei jiu-baang naaic, ei Baulo gorngv yiem Ko^lo^si Sou oc, da'yietv zaang da'feix yiemc mingh taux 14 yiemc. Yie saauv jienv siepv nyei mingh oc, naaiv weic zuqc camv yiemc haic yie mv haih doqc muonc. Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'feix yiemc mingh taux 14 yiemc, wangc siangx nyei jiu-baang sienx longx Giduc. Baulo ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'feix yiemc, weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih mbuo sienx longx Giduc Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo sienx longx Giduc. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Mbuo buatc taux mengh nyei oc. Baulo ninh gorngv jienv yiem Ko^lo^si Sou da'yietv zaang da'feix yiemc, Ninh gorngv meih mbuo hnamv zuangx mienh. Wangc siangx jiu-baang naaic mv daan gorngv hnamv Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv mbuo hnangv nor buatc, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo wangc siangx jiu-baang oc, mbuo jiu-baang laanh hnamv laanh nyei. Laanh hnamv laanh naaic bun dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh hiuv duqv gorngv mbuo benx Yesu sai-gorx. Se gorngv mbuo laanh mv hnamv laanh nor, mbuo hnangv nor gorngv benx wangc siangx jiu-baang, hnangv nor benx wangc siangx sienx Yesu mienh. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic maaih laanh hnamv laanh, mv baac mv daan hnangv, wangc siangx jiu-baang maaih laanh hnamv, maaih lamh hnamv yiem kuv fienx. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'5 yiemc gorngv, kuv fienx nyei zien doz taux meih mbuo wuov zanc, meih mbuo haiz gorngv kuv fienx maaih lamh hnamv, weic zuqc meih mbuo siouc, siou jienv wuov tin-dorngh. Weic naaiv meih mbuo cingx daaih sienx longx yaac hnamv mienh. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic, ninh mbuo nyei maaih lamh hnamv naaic, mv zeiz yiem baamh gen nyei ga'naaiv, mv zeiz yiem siang-hnyangx. Hnangv yie gorngv nor, mbuo a'hneiv nyei jiex ganh norm hnyangx nyei. Mv baac se gorngv a'hnoi mbuo maaih baengc, ih hnoi mbuo daaih maaih baengc. A'hnoi mbuo jaa, a'hnoi mbuo mv gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic, ih hnoi deix baav corc aengx jaa gauh camv deix sic yiem mbuo nyei maengc nyei. So yietc hnoi naaic mv yienc haaix nyungc orqc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh benx wangc siangx jiu-baang naaic, mbuo maaih lamh hnamv naaic yiem kuv fienx, yiem Tin-Hungh dongh mv goiv yienc nyei. Lungh ndiev naaic nyungc-nyungc yienc jienv mingh, hnoi-hnoi yienc jienv mingh orqc. Maaih deix yienc daaih longx, maaih deix yienc daaih waaic, mv baac camv nyei yienc jienv waaic jienv mingh, zuqc waaic jienv mingh hnangv. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo maaih lamh hnamv naaic yiem Yesu, weic zuqc Yesu naaic ninh mv goiv yienc a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Ninh nyei waac naaic mv goiv yienc a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Ninh nyei waac yietc liuz yiem wuov tin-dorngh mengh baeqc nyei, cing nyei bun taux mbuo. Wangc siangx nyei jiu-baang orqc, maiv maaih goiv yienc nyei maengc. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic maaih goiv yienc nyei maengc. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'6 yiemc. Mv daan hnangv, da'nyeic Ko^lin^to Sou yaac gorngv jienv mengh nyei, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, loz nyei nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih. So mbuo benx wangc siangx jiu-baang naaic, mbuo nyei jiu-baang mienh zuqc benx maaih goiv yienc nyei maengc. Zinh ndaangc orqc, Ging-Sou ninh gorngv jienv zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh mbuo zoux naaiv, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo mv hnangv naaic mi'aqv. Buangv nzengc naaic hnangv nor. Hnangv naaic nor, mbuo oix benx wangc siangx nyei mienh, wangc siangx nyei sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc benx maaih goiv yienc nyei maengc. Mbuo mv haih hnangv a'hnoi nor, mv haih hnangv jiex daaih nor, weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Siang-yungz jiex daaih mienh weic zuqc mbuo maaih siang-zeix daaih nyei hnyouv orqc. Siang-hnyouv, mbuo maaih siang-hnamv, siang-mouz deic yiem mbuo nyei maengc. Wangc siangx nyei jiu-baang orqc, maaih ziepc zuoqv nyei bou njaaux zien leiz. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'7 yiemc taux da'8 ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei en se meih mbuo yiem I^mbaa^faa hoqc daaih. I^mbaa^faa se yie mbuo hnamv haic nyei, juangc zoux bou nyei mienh, ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong weic tengx meih mbuo. Baulo gorngv mbuox ninh mbuo Ko^lo^si jiu-baang mienh orqc, mbuo nyei jiu-baang wangc siangx naaic maaih mienh ziepc zuoqv nyei njaaux Ziouv nyei waac. Yiem ninh mbuo jiu-baang naaic maaih dauh njaaux waac nyei mienh heuc I^mbaa^faa orqc. Ninh hnangv nor zoux orqc, ninh zoux bou njaaux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo baamh mienh mbuo camv nyei orqc, maaih deix mienh gorngv, o, ninh mbuo maaih fin maaih saeng njaaux. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv maaih bou nyei mienh, hnamv haic nyei bou nyei mienh, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei zoux Giduc nyei gong. Hnangv nor mbuo orqc, se gorngv jiu-baang mv haih wangc siangx, se gorngv ninh mbuo mv maaih ziepc zuoqv nyei bou yiem jiu-baang, hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou, douc Tin-Hungh kuv fienx, ziepc zuoqv nyei mbuox Tin-Hungh nyei waac mienh, mv maaih haaix nyungc haih yienc mbuo nyei maengc cuotv liuz Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv Tin-Hungh nyei waac njaaux mienh orqc, mienh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv maaih haaix nyungc njaaux. Yie gorngv mbuo, mbuox mbuo ziex nzunc nyei naaiv orqc, se gorngv mbuo mangc mbuo hiuv duqv nyei mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, mbuo nyei hmuangv doic maengc, fai mbuo hiuv duqv nyei mienh, se gorngv haaix laanh mienh ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu orqc, mv baac ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac nor, mv gunv gorngv meih nyei die meih maa mingh mbuox ninh, mv gunv mbuo nyei muoz-doic mingh mbuox ninh, mv gunv gorngv mbuo jiu-baang doic mingh kuinx ninh, ninh maiv muangx weic zuqc ninh mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac se gorngv ninh mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv baac ninh mv hiuv duqv ninh zoux dorngc hnangv nor, mv gunv haaix dauh dorh Tin-Hungh waac mingh mbuox ninh, ninh yaac muangx Tin-Hungh nyei waac nyei. Weic naaiv jienv gorngv wangc siangx nyei jiu-baang naaic oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei bou njaaux. Wangc siangx nyei jiu-baang orqc, oix zuqc maaih mv dingh liouh nyei daux gaux. Ko^lo^si Sou da'1 zaang da'9 yiemc mingh taux 11 yiemc, oix zuqc maaih mv dingh liouh daux gaux. Daux gaux nyei qaqv naaic gengh jienv. Mv maaih haaix nyungc cuotv daaih yiem naaiv seix zaangc dongh maaih jaax-zinh nyei orqc, mv qiemx zuqc daux gaux. Daux gaux naaic maaih eix leiz gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Daux gaux naaic hnangv nor orqc. Naaiv da'hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc mv nyungc orqc. Mv baac ninh mbuo gorngv, Die maa, yie haiz oix nongc mv nyungc. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei orqc, mbuo bun ninh mbuo, ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mbuo orqv nyei domh mienh mbuo zungv ndongc naaiv oix siev mbuo nyei maengc weic mbuo nyei fu'jueiv, tin-dorngh Diex, longx nyei tin-dorngh Diex. Ninh oix bun dongh mbuo tov nyei, dongh ei jienv ninh za'eix nyei. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo jiu-baang, wangc siangx jiu-baang naaic, ninh mv dingh liouh daux gaux. Mv zeiz gorngv yie nyanc hnaangx yie daux gaux, yie bueix njormh yie daux gaux, yie cuotv jauv yie daux gaux naaic, mv zeiz. Mv dingh liouh daux gaux naaic maaih eix leiz hnangv nor. Yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc, zanc-zanc mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic maaih eix leiz gorngv mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei naaic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh mangc jienv mbuo, Tin-Hungh muangx jienv mbuo, Tin-Hungh haiz nyei, mbuo zoux nyei nyungc naaic. Hnangv yie gorngv maaih deix mienh mbuo sienx Yesu gorngv, O, maiv maaih haaix dauh buatc mbuo, mbuo mv zuqc nzauh. Mv zeiz oc. Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv meih. Mv maaih haaix dauh haiz mbuo, mv zuqc nzauh. Tin-Hungh zanc-zanc haiz jienv meih nyei. Nyungc-nyungc meih zoux, joux-joux waac meih gorngv nyei, meih zuqc ndaam-dorng nzengc, meih hiuv duqv naaic nyei. Se gorngv meih hnangv naaiv haih ziangh hnangv nor yiem Tin-Hungh nza'hmien nor, meih ziangh meih nyei maengc ganh nyungc. Mbuo buatc oc, mbuo yiem deic-bung nor, Janx maaih norm camera light yiem jienv ndau douh-siqv oc. Niouv cie mienh zungv gamh nziex nzengc. Ninh gorngv, O, Janx haih buatc yie, Janx haih zorqv yie, maaih jienv naaic, yie zuqc faix fim nyei niouv. Zorngv mv maaih nor, douh yangh deix mbuo jiex, siqv deix mbuo zungv jiex nyei oc. Mv baac maaih jienv nor mbuo faix fim gorx niouv. Mbuo sienx Yesu mienh oc, Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo nyei. Yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc mv dingh liouh nyei caux ninh jiu tong, daux gaux hnangv nor caux Tin-Hungh jiu tong. Bueix jiez sin daaih mbuo yaac jiu tong, mingh haaix ndau mbuo yaac caux jiu tong, nyanc hnaangx jiu tong. Naaiv mv zeiz gorngv zanc-zanc zuqc nzamc jienv gorngv waac oc. Mv baac yiem mbuo nyei hnyouv mbuo zieqv duqv ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo buoqc zaangc ninh, mbuo taaih ninh, mbuo muangx ninh waac. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic hiuv duqv Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei en. Ko^lo^si Sou 1 zaang 12 14 yiemc. Yiem mbuo jiu-baang mbuo zieqv duqv Tin-Hungh en zingh nyei fai oc? Yiem Meiv Guoqv nyei mienh, ih hnoi naaiv oc, se gorngv mbuo duqv ziangh taux ih hnoi, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Mbuo haih daaih taux naaiv oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh en weic zuqc mbuo corc ziangh jienv nyei. Mbuo corc maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Mv gunv gorngv mun deix naaiv mun deix wuov, mv baac mbuo haih daaih taux naaiv. Maaih ziex dauh yiem ga'nyiec oc, ninh mv maaih maengc ziangh. Mbuo buatc taux mbuo nyei deic-bung wuov, janx-waaic hoic taux mienh wuov, liemh zeih yangh jienv jauv mingh hnangv, cie zong daic nzengc meih oc. Maaih ziex dauh niouv jienv cie mingh, maaih ziex dauh gauh yangh jienv ndau jauv, maaih ziex nyungc hoic zuqc ninh mbuo. Se gorngv mbuo nyei sin wangc siangx nyei, mbuo haih nyanc, mbuo zungv laengz zingh Tin-Hungh. Mv daan gorngv mbuo haih nyanc hnangv, mbuo maaih nyanc hnangv, mv baac mbuo haih maaiz duqv bun nyanc. Mbuo hiuv duqv nyei, yiem dieh norm deic-bung naaic deix baav ninh mbuo zungv yietc hnyangx duqv nzunc i nzunc orv nyanc maaih nyei. Mbuo naaiv donx donx duqv nyanc maaih. Nyanc gorngv mbuo zungv haih mv oix nyanc. Yiem mbuo deic-bung naaiv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh fuqv naaic gengh longx gorx. Mbuo sienx Yesu mienh oc, se gorngv mbuo benx wangc siangx mienh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv Ziouv nyei en zingh. Mbuo zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh ninh nyei njoux en, laengz zingh bun mbuo maaih hmuangv doic, laengz zingh bun mbuo maaih gong zoux, bun mbuo haih mingh haih daaih, bun mbuo duqv taux norm deic-bung daaih. Mv zeiz yiem ganh norm deic-bung oc, mbuo hiuv duqv nyei, zinh ndaangc mbuo yiem nyei deic-bung oc, mbuo mingh haaix ndau duih deix mbiungc, mbuo yiem nyei dorngx benx nie, caaiv benx nie. Lungh muonz zanc liemh dang mv maaih caaiv haaix ndau mbuo zungv mv hiuv duqv. Tin-Hungh nyei en naaic gengh longx gorx, yie saauv mv hingh bun taux mbuo oc. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz naaic, se gorngv mbuo benx wangc siangx nyei mienh, wangc siangx nyei jiu-baang nyei mienh, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei hnangv nor oc. Ei Ging-Sou nyei jiu-baang naaic benx wangc siangx nyei jiu-baang. Wangc siangx nyei jiu-baang nyei mienh naaic ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Liuz ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh oc, yiem ninh mbuo mouz deic maengc. Liuz ninh mbuo cingx daaih hnamv Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo cingx daaih ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv naaic jiu-baang nyei mouz deic. Se gorngv jiu-baang nyei mouz deic hnangv naaiv nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei mouz deic naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo caux hiuv benx jiu-baang mienh. Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Hnangv haaix nor haih mingh, haih gorngv nor, se gorngv mbuo mv hiuv duqv mouz deic naaic, mbuo mv haih mingh taux dorngx oc. Yie hiuv duqv gorngv mbuo niouv cie mienh, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo mingh haaix ndau naaic mbuo zuqc maaih mouz deic nyei. Mbuo mv maaih mouz deic naaic, mbuo goiv niouv jienv cie mingh haih taux dorngx sueih binc mbuo mingh dangh taux fai oc? Mv zeiz. Mbuo zuqc maaih mouz deic nyei. Mbuo zuqc hnangv nor yangh jienv jauv mingh taux naaic hnangv nor yiem mbuo nyei maengc. Liuz se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh mouz deic, domh lingc, domh paaiv nor, mbuo mv haih mingh taux dorngx. Weic naaiv oc, mbuo hiuv, mbuo hnamv, mbuo ei Tin-Hungh naaic benx domh mouz deic. Mv daan gorngv yiem mbuo nyei maengc hnangv, ei Ging-Sou nyei jiu-baang naaic, oix zuqc maaih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh caux mienh. Yietc guanh mienh naaic mv maaih liepc ngaengc waac nor, mv buatc caux Ging-Sou fih hnangv nor, mv haih caux yietc guanh mienh. Yiem biauv zong zungv zuqc maaih liepc ngaengc waac nyei. Nor jiu-baang yaac gauh fatv maaih liepc ngaengc waac nyei oc, bun mbuo taux jiu-baang hnangv nor. Weic naaic hnangv naaic oc, mbuo buatc taux bun mbuo liepc ngaengc waac, bun mbuo haih dongh diuc hnyouv, bun mbuo haih liepc ngaengc waac caux Tin-Hungh caux mienh, bun mbuo haih caux mienh horpc oc. Liepc ngaengc waac hnangv nor. Se gorngv meih liepc jienv ngaengc waac yiem jiu-baang gorngv, yie benx mbuo jiu-baang mienh, yie laengz hnangv nor nor, meih gengh ei jienv naaic nor, bun mbuo gauh haih wangc siangx. Ei Ging-Sou nyei jiu-baang nyei mbiuv naaic, benx wangc siangx nyei jiu-baang nyei mbiuv naaic, yie gorngv taux lengc jeiv naaic lingh wuonh. Yie mv zeiz gorngv taux sin zaangc hnangv. Yaac se gorngv mbuo duqv sin zaangc wangc siangx nor longx nyei oc. Mv baac yie gorngv nyei wangc siangx naaic, jiu-baang wangc siangx naaic, yie gorngv taux camv, yie gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Se gorngv lingh wuonh wangc siangx, jiu-baang mienh wangc siangx oc, lengc jeiv lingh wuonh wangc siangx naaic, mbuo haih simv nqoi zuiz, haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien nyei wangc siangx jiu-baang naaic, mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuoqc Yesu zoux mbuo nyei m'nqorngv. Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv naaiv gorngv oc. Mv zeiz gorngv dorh jiu-baang mienh hnangv naaiv gorngv, mv zeiz gorngv mv guanh mienh hnangv naaiv gorngv, mv zeiz gorngv mv kang mienh hnangv naaiv gorngv, mv norm deic-bung mienh hnangv naaiv gorngv, mv zeiz oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Liuz yie mbuo gengh ei jienv Ging-Sou nyei waac nyei fai? Mbuo nyei jiu-baang naaic, mbuo naaic taux, jangx mbuo baaux deix nzung wuov, mbuo benx haaix norm jiu-baang dongh deix nzung naaiv oc, gorngv taux deix siec norm jiu-baang naaic. Yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei jiu-baang naaic ei Ging-Sou nyei waac nyei fai? Ei wuov joux waac oc, jiu-baang maaih mouz deic oc, mbuo buatc taux ei naaic bun mbuo benx mbiuv. Mbuo jiu-baang naaic mbuo buatc taux gorngv mv daan gorngv nyungc-nyungc oc, hnamv fai oc, yaac ei benx mbiuv. Yietc zungv naaic ei nyei. Yie naaic gaax mbuo, mbuo ei Ging-Sou nyei fai? Naaiv naaic mbuo jienv nyei oc, mbuo nyei maengc, mbuo gorx-zeic maengc mbuo ei Ging-Sou fai? Mbuo baaux nyei nzung naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mbuo yaac zuqc naaic taux naaic nyei. Mv zeiz gorngv mienh goiv fiev daaih mbuo goiv baaux, mv zeiz oc. Mv zeiz hnangv nor, hnangv yie jangx duqv mbuo zinh ndaangc wuov zanc mbuo baaux oc, mienh goiv fiev daaih mbuo mv hiuv duqv, mbuo yaac goiv baaux nzengc. Yie maiv haih kuv oc, yie kungx dorh naaiv daaih gorngv, meih ziangh duqv nzueic, Ziouv yaac gengh oix hnamv meih nor. Hnangv nor mbuo ziangh mv nzueic, mienh hnangv mbuo nor, mbuo nzauh oc, hnangv nor naaic, hnangv nor zoux. Yie gorngv taux naaiv, maaih deix mienh gorngv, O, yie zungv hnamv taux naaic, meih ziangh duqv nzueic, Ziouv yaac gengh oix hnamv meih. Hnangv nor meih ziangh duqv mangc deix hnangv nor zoux aqv. So mv zeiz gorngv mienh goiv fiev nzung daaih liuz mbuo goiv baaux. Fai gorngv yie se zuiz-mienh, yie se zuiz-mienh naaiv baamh gen, mv baac yie zoux nyei zuiz naaic, Saadaan nduov yie nor, hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou yiem Yaagorpc Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Mbuo zoux zuiz-mienh naaic, mbuo ganh hanc zoux hnangv mienh maaih gu'nguaaz nor, maaih gu'nguaaz cuotv daaih ziouc yungz cuotv daic aqv. Mv zeiz mienv nduov meih. Mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux daaih liuz bun mienv maaih qangx daaih hnangv nor yuoqc mbuo zoux. Zoux mv duqv guaix bun mienv hnangv zinh ndaangc nor. Mbuo ganh zoux liuz zuiz gorngv mienv muoqv mbuo, mienv nduov mbuo naaic, ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Ninh zanc sienx Yesu mienh daaih ninh mbuo mv baac hnangv nor gorngv, mbuo ganh zoux liuz zuiz mbuo gorngv naaic, Saadaan nduov yie. Mbuo naaic mv ndongc wuov jienv, mv ndongc wuov jaaix daaih mienv haaix nor lengc jeiv haaix nor nduov meih oc. Mv baac meih ganh ei jienv meih ganh hnyouv hanc zoux daaih hnangv nor. Hnangv nor mbuo zuqc jangx jienv oc. Mbuo baaux nyei nzung naaic doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Mbuo zuqc muangx jienv naaic hnangv nor. Weic naaiv camv nyei mbuo nyei nzung naaic, mbuo mbuatc yietc mou yietc setv yiem Ging-Sou zorqv cuotv daaih. Mv daan gorngv mbuo baaux nyei nzung ei Ging-Sou nyei fai hnangv oc. Mbuo jiu-baang naaic jienv naaic oc, mbuo simv nqoi, simv nqoi oc, dongh haih baeng mbuo nyei fai? Ging-Sou gorngv duqv hniev gorngv, ninh gorngv, corc ndaam mengh mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo baamz jienv zuiz mingh, liemh dieh zungv caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx nor, gorngv duqv ninh mbuo hniev oc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, Ging-Sou heuc mbuo mv duqv yiem baamh gen, mv duqv guei baamh gen, simv nqoi, mv baac mbuo naaic haaix nyungc mienh goiv caux nzengc, haaix nyungc goiv zorpc nzengc fai oc? Ging-Sou heuc mbuo zuqc samx longx nyei, weic zuqc Janx maaih joux waac ninh gorngv, norqc ndaatv fih hnangv ndaix yietc jauv nor. Janx yaac maaih joux waac ninh gorngv fih hnangv yaac gorngv meih caux juv bueix duqv juv muoz nor, ninh mbuo gorngv aqv. Naaiv nor mbuo zuqc faix fim mbuo caux nyei. Mbuo zuqc guangc oc. Maaih camv nyei naaiv mbuo zuqc guangc mbuo nyei doic. Maaih camv nyei mbuo zuqc ginv siang-doic yiem mbuo nyei maengc. Maaih camv nyei mbuo zuqc ginv caux siang-guanh mienh weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc doic naaiv ceix fai caeqv mbuo, doic naaiv tengx mbuo fai hoic mbuo, naaic jienv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hnangv nor nyei. Jiu-baang oc, mbuo muangx fai mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mv daan hnangv mbuo baaux nyei nzung ei Ging-Sou nyei fai? Mbuo mv daan hnangv mbuo doqc Ging-Sou nyei fai? Mbuo douc Ging-Sou nyei fai? Mbuo porv Ging-Sou nyei fai yiem mbuo nyei maengc naaic? Mbuo ganh nyei gorx-zeic maengc mbuo muangx mienh doqc yiem naaiv jaa-sic fai? Mbuo muangx mienh doqc nyei fai? Mbuo ganh doqc nyei fai? Naaiv jienv gorngv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo daux gaux doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Naaiv jienv nyei oc. Naaiv mbuo naaic taux naaiv deix yietc zungv naaic benx wangc siangx jiu-baang, ei Ging-Sou jiu-baang naaic, meih daux gaux oix zuqc ei Ging-Sou. Weic zuqc se gorngv meih ei Ging-Sou daux gaux nor, ei Ziouv nyei za'eix. Meih mv zeiz ei Ging-Sou daux gaux naaic, mv zeiz Tin-Hungh za'eix. Naaic mengh gorngv hnangv nor nyei. Meih mv zuqc gorngv, O Ziouv aac, se gorngv ei meih za'eix nor, tov meih tengx. Mv zuqc hnangv nor gorngv oc. Se gorngv ei Ging-Sou daaih ninh za'eix, weic zuqc ninh za'eix biux mengh yiem Ging-Sou. Mv baac se gorngv meih tov daaih doix-dekc Ging-Sou naaic, mv zeiz ninh za'eix. Naaic daaih hnangv nor oc, Ging-Sou naaic mengh nyei. Weic naaiv mbuo mv haiz taux yiem Baulo daux gaux, mbuo duqv hoqc taux yiem mbuo jiu-baang oc, juangc jienv daux gaux wuov oc. Yiem loz-ngaengc waac mingh taux siang-ngaengc waac mienh daux gaux oc, mv maaih yietc laanh mienh naaiv Ging-Sou daux gaux gorngv, O Ziouv aac, se gorngv meih nyei za'eix nor, mv maaih gorngv jiex naaic. Baulo ninh yaac mv daux gaux jiex oc, ninh daux gaux taux ninh ganh nyei sic. Tin-Hungh gorngv, Yie nyei en gaux bun meih. Yie laaic mingh ninh mv daux gaux taux ninh nyei sic, ninh buangh nyei oc. Ninh daux gaux bun ninh haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh, haih zoux Tin-Hungh gong hnangv. Mbuo buatc taux naaic jienv nyei oc. Mv baac yiem mbuo nyei maengc nor, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo, yiem nyungc-nyungc sic, yiem nyungc-nyungc sic oc, dorh mingh mbuox Tin-Hungh. Haaix nor mbuo dorh mbuox Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc mbuox duqv horpc Tin-Hungh. Zien nyei mbuo nyei maengc, daux gaux yaac zuqc ei Ging-Sou. Mbuo mingh mbuox mienh nyei oc, mbuo doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Maaih deix oc, ninh mbuo taux Yesu ziangh hoc ninh gorngv mv lauh taux Yesu, yie nor mbuo buatc yietc kang jiex kang, Yesu cuotv seix zipv ninh mbuo mingh houc. Yesu daic liuz nangh daaih ninh mbuo mingh houc. Ninh mbuo maengc naaic hnangv nor. Mv baac Ging-Sou naaic, Yesu mv zeiz heuc mbuo houc jiex ninh cuotv seix, mv zeiz heuc jiex ninh, mbuo buatc taux ninh daic liuz nangh daaih. Mv baac Yesu heuc mbuo mbuox mienh, zoux haaix nyungc ninh doz benx dauh baamh mienh, zoux haaix nyungc ninh daic liuz nangh daaih. Hnangv nor nor, mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx naaic, mbuo zuqc gorngv doix-diuc Ging-Sou heuc mbuo zoux nyei. Mbuo lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei waac. Mienh sienx mv sienx naaic, Tin-Hungh ganh ken ninh mbuo, ninh mbuo ganh zuqc ginv. Mv baac mbuo nyei gong naaic, mbuo zuqc mbuox mienh doix-diuc Ging-Sou nyei. Mv zeiz gorngv dorh mienv nyei jauv mingh gorngv haeqv mienh. Mv zeiz gorngv mingh laengz jienv gorngv mbuox liuz sienx liuz Tin-Hungh nor duqv naaiv duqv wuov, mv zeiz. Mv baac mbuox ninh mbuo oc, meih zoux zuiz-mienh, meih qiemx zuqc njoux Ziouv. Yesu nduqc dauh haih njoux meih hnangv. Yiem naaiv seix zaangc naaiv i norm dorngx mingh oc, tin-dorngh deic nyuoqc naaic, yiem mbuo hnangv nor zoux, yiem mbuo hnangv nor ginv taux Yesu Giduc, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Yiem naaiv 2025 hnyangx naaiv oc, Tin-Hungh mv daan gorngv bun mbuo maaih qangx, bun mbuo maaih qangx yiem mbuo nyei maengc oc, haih benx dongh ei Ging-Sou nyei jiu-baang, maaih mouz deic nyei jiu-baang, maaih liepc ngaengc waac nyei jiu-baang, benx wangc siangx nyei jiu-baang yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac maaih qangx oc. Se gorngv mbuo maaih qangx maaih qiex coc naaic, mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mv baac ih hnoi naaic benx fuqv bun taux mbuo, mbuo ziangh buangv dongh ih hnoi mbuo maaih nyei. Mbuo laengz zingh jiex daaih nyei hnoi. Ih hnoi mbuo a'hneiv gorx ziangh, njang hnoi mbuo mv hiuv nyei. Mv baac mbuo bungx hnyouv dongh aqv goux njang hnoi wuov dauh Ziouv yiem mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Meih se zoux Alpha, zoux Omega, zoux gorn yaac zoux setv mueiz. Dongh yie mbuo mv gaengh yiem naaiv baamh gen, dongh cor meih zungv yiem nyei. Yie mbuo yiem naaiv liuz, yie mbuo jiex mingh, meih yietc liuz yiem, Zaangc Diex. Weic naaic bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo gengh haih bungx hnyouv Ziouv, dongh hiuv duqv nyungc-nyungc dauh Ziouv, dongh hnamv yie mbuo, cau fiem taux yie mbuo dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Lengc jeiv Zaangc Diex, tov Ziouv goux jienv Cross Point Mienh Baptist jiu-baang, bun ninh mbuo, Zaangc Diex, zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh, zieqv duqv Ziouv nyei fuqv, dongh ninh mbuo zipv nyei fuqv bun ninh mbuo benx wuom-ginv, benx wuom-guaengv, haih liouc fuqv mingh bun taux ganh dauh. Dongh ninh mbuo zipv nyei zingh nyeic, dongh Ziouv liuc leiz bun ninh mbuo maaih nyei, bun ninh mbuo longc ninh mbuo nyei zingh nyeic liuc leiz weic ceix Ziouv nyei sin jiu-baang, Zaangc Diex. Ninh mbuo maaih ziex dauh dongh ninh mbuo zueiz jienv nyei wuov deix, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo haih nyei wuov nyungc, bun ninh mbuo nyie daaih dongh haaix nyungc ninh mbuo haih zoux nyei. Yie mbuo mouz laanh mienh haih hnoi-hnoi caux Ziouv jiu tong daux gaux, haih daux gaux weic jiu-baang mienh, haih daux gaux weic mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, haih daux gaux weic dongh mienh buangh zuqc kouv naanc kuonx naanc nyei mienh. Yie mbuo mouz laanh mienh yaac haih maaih ziangh hoc haih heuc mingh longc jaa-sic caux mienh gorngv waac, haih orn mienh nyei hnyouv, caux mienh jiu tong. Mouz laanh mienh yaac haih mingh mangc mienh yiem ndie-sai biauv dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic. Zaangc Diex, dongh bun yie mbuo maaih nyei zingh nyeic, dongh yie mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo haih liepc ngaengc waac caux Ziouv gorngv, Ziouv aah, dongh yie mbuo maaih zengc njiec nyei, bun yie mbuo longc weic meih. Zaangc Diex, yie mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei, zoux liuz jiex mi'aqv. Mv baac nduqc nyungc yie mbuo zoux mv jiex naaic, zoux weic Ziouv nyei yietc liuz maiv jiex. Weic naaic, Zaangc Diex, bun yie mbuo zoux nyungc-nyungc weic Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo maaih zengc nyei ziangh maengc, maaih zengc nyei ziangh hoc, yie mbuo nyei zorng-zengx, yie mbuo zingh ginx, yie mbuo nyei zinh zoih, bun yie mbuo fongc horc bun Ziouv, bun Ziouv zoux da'yietv yiem yie mbuo nyei maengc, gunv jienv yie mbuo. Tov Ziouv Singx Lingh yiem buangv mouz laanh mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv tipv sienx fim, tipv qaqv, dongh yie mbuo mau nyei ziangh hoc. Dongh Zaangc Diex, tov Singx Lingh yiem yie mbuo ga'hlen, dongh yie mbuo ndoqc nyei ziangh hoc. Tov Singx Lingh orn yie mbuo nyei hnyouv, dongh yie mbuo ndortv hnyouv, namx hnyouv nyei ziangh hoc. Zaangc Diex, yie mbuo sienx dingc Ziouv, sienx dingc Singx Lingh haih longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc. Weic naaic, Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv nyei, bun yie mbuo mbuoqc meih, bun yie mbuo hiuv duqv meih, bun yie mbuo jaa hiuv duqv meih camv faaux yiem dieh hnyangx, bun yie mbuo jaa hnamv meih camv faaux yiem dieh hnyangx, bun yie mbuo yaac jaa ei meih camv faaux yiem yie mbuo ganh nyei maengc, Zaangc Diex. bun yie mbuo lorz qangx, bun qangx yie mbuo mbuox mienh taux kuv fienx nyei jauv, Zaangc Diex. Dongh mv gaengh sienx Ziouv deix, Zaangc Diex, tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo nyei m'zing, koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv daaih, ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih deix yiem ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, maaih deix yiem ninh mbuo ganh nyei maengc mv gunv hnangv nor baac, tov Ziouv ken ninh mbuo nzuonx daaih. Yie mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, mouz laanh mienh, maaih laanh mienh dongh yie mbuo hiuv duqv nyei. Yie mbuo nyei haih nziaauc doic, yie mbuo nyei muoz-doic, cien-ceqv doic, gong-doic, laangz zong doic, dongh ninh mbuo mv gaengh sienx Ziouv nyei, bun yie mbuo daux gaux weic jienv ninh mbuo, bun Ziouv haih ken ninh mbuo, bun qangx yie mbuo haih mbuox ninh mbuo taux kuv fienx. Zaangc Diex, yie hnangv nor laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei. Yiem naaiv maaih ziex dauh ih hnoi ninh mbuo mv haih duqv daaih naaiv, weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc guaax ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo, maaih ziex nyungc baengc baeng jienv ninh mbuo, zorv jienv ninh mbuo, nyau jienv ninh mbuo. Maaih ziex dauh ninh mbuo gengh kouv nyei, mv haih mingh mv haih daaih. Zaangc Diex, tov Ziouv bun ninh mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, bun ninh mbuo mangc dingc wuov ndaangc hoz nqaang nyei, yiem wuov tin-dorngh mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc kouv. Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih mangc taux naaic liuz, bun ninh mbuo ih zanc diev nyei haih diev duqv, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo haih sienx wuonv oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en zingh, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.